Saya terasa di sini aina telepon terjemah kan mencari buat koi Kristen koi koi seperti nama tapi space juga ada madu kita isi dari menurutnya mungkin berat lagi Maya ikarba miyoiba hojiki samasi ta miyoiba si ai aduki matik yam kiba miyoiba na mi ori je mi maraktane mi je sagi saruksu yawi laigi saruksu yawi adu puna makse huntu umaga aikoi angakpada yam thengnaba sigi maram oraga aina mayai karaba miyoiba haiba mingtholasi thamjaraga ngasigi samasida limbireba marup mapang sininaw sisal khwai pinamak sabagi mapu oberiba mayai tamul lenchin beriba ojai bungo punamak pusu aina hanna khurumjari mayai karaba miyoiba sana sayane luida itau matamasida karino aina togedabisibu aidi sajine polakpadadi adubu hujiktine kayjaw oinenge masine aigi arubu aigi awaba ana luida itau matamasida karino aina togedaba aidi sajine polakpadagi adubu oineng le hujikti kayjaw masine aigi awaba nung taure la singlukre narak singlak kuksalak le adu lerak tre umang wamang adubu narak le sakai ngata pikraba hangoi phawbada khushi jaduna lambi da taduna libat thenabada nungai te ba pulaba mioi gi thamoy do mangre te ko pikraba hangoi phawbada khushi jaduna lambi da taduna libat thenabada nungai te ba pulaba mioi gi thamoy do mangre te ko thajarektre miyoiba samajama lingna ngasi asingba sakkumadu mangre te ko aduna thajarektre miyoiba thajarektre samajama lingna mangre te ko asingba sakkumadu laibak pharaba phibam jaraba kanguna shanti pami dharma gi mingda mibu otpa mibu pangtambadi khak tokte laibak pharaba phibam jaraba kanguna shanti pami dharma pami tat dharma gi mingda tat tawdana dharma gi mingda mibu otpa mibu pangthanbadi khak tokte sibamsu hingba karamana pharaba matamasida adubu aidi hingbadi pami ijat leina adubu mahin kare imai thana mahin kabade leiteng oi thajagi मीन महिं काबदे मांगली मीगी सक्तम थान महिं काबदे लेटेंग ओइ थाजगी मीन महिं काबदे मांगली मीगी सक्तम निंग थुंद्रग पुंसीबु सीबल सीरग लोरे खनबदी मरिं याउदब पुंसीदि सोनाउगनी ताइबमना निंग थुंद्रग पुंसीबु सीरग लोरे खनबदी मरिं याउदब पुंसीदि सोनाउगनी ताइबमना मियोइबना अवाब खांगबगी पंखै अमखक लई पंखैदुगी वांग लालाबा मियोइदुबु मियामना उनै खनै अंगावगम मियोइबगी अवाब खांगबगी अरोइबा पंखै अमखक लई पंखैदुगी वांग लालाबा मियोइबु मियामना उनै खनै अंगावबगम पाखरबा सांजौ इपाक्ता यामखिद्रे इरान अदुन सैगिबा तांगरबा मतंगी नेसादा सीकीबदी मसिंग लानंदे पाकरबा सांगौ इपाक्ता यामखिद्रे इरांग अदुन सीकीबा अजुबु तांगरबा नेसागी इपाक्ता सीकीबा मसिंग थिंगमदे लाइजी इरिक पत्रबा नुक्सी यनिंग हुंद्रबा हे अकंबा नुउगबा मुक्ता लाइजी इरिक पत्रबा नुक्सी यनिंग हुंद्रबा हे अकंबा नुउगबा मुक्ता हे जगत की मबुंगो अहिंग बताइबंग सिदा लेत्रबने कनामता असीबगी लोड खंबा
He jagat ki mabungo leitrabra kana amata taibang asida ahing bagi lon khangbra asibagi lon khangba aduna masing langam darba taibang na hiengli pamjaba miengda uri tongan saktamda adubu nangdi nathantani hairamu aseng banahaki kayang kuina wakine ekhoi kayang kuina wakine ekhoi jai